Halleluiah. Halleluiah. Cidamna hong pia Topa'n minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Topa hoih hi. A hoih dan kibang lo dan. Topa hoih hi. A tawntungin ci ziahziah ni maw? Topa hoih hi. Topa hoih hi. A ngaihzaw in Topa hoih hi. Kei tungah Topa hoih hi. Khatvei lai Topa hoih hi. Topa hoih, innkuan sungah Topa hoih hi. Ka innkuan sung vuan a ci ziahziah bo, Topa hoih hi. Halleluiah. Halleluiah. Cidamna hong pia in ah tuni in ah ei teng nupi papi tingteng biakinn dim in ah hong kaikhawm ahih manin ah tua Topa'n minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Tuni in ah eite hoih man, eite phat man hi lo in ah i biak Pasian hong hehpihna kicing lua ahih man hi. Amen. I hoih i phat man hi lo in ah Topa hehpihna in ah nguam kha lai ahih manin zingsang khuavak thakte a ngah kha lai ihi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hehpihna a tang lai hing ci-in ah a lungdam khempeuh khut beng ziahziah in ah awng ziahziah dih ni. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tu sung teng in ah biakinn ding in ah upna kamciam i lakna tungtawn in ah Kote pawl bel thau lo lo ka uh ciang uh ong muhmut lo ang phamawh lo kei. Sianu bel thau ka ci nai lo ahi maw? Sianu lamah ka ngat amau dei e maw ite pawl. A masa in ah tua sung teng in ah i biakpiakna, i piakkhiatna, i lungdamna kilang mahmah in ah Topa maipha i zonna, Topa i muhthakna lian mahmah hi ci-in ah a thak in ah ka tel hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah a thak in ah khatvei piakkhiatna dekdek dan in ah thugenna kong nei nuam a, Lai Siangtho a masa in ah Johan a lian 12, Johan a lian 12, a neu 3 bina. Johan a lian 12, a neu 3 bina. Tua inn sung khempeuh sathau namtui gim hong nam hi. Tua inn sung khempeuh sathau namtui. Tua ciangin ah a gim pen hong nam hi. A nuai-ah giatna. Mizawngte pen note tawh hong omkhawm ni lo ding a, kei ka hih leh note tawh ka hong omkhawm tawntung kei ding hi. Kei ka hih leh ci-in ah Jesu in ah tua a an nekkhopna muna a om mite kiangah, kei ka hih leh note tawh sawtpi omkhawm nawn lo ding ka hih manin ci-in ah a thugenna hi. A zomah a huh dingin ah Korin nihna a lian 8, Korin nihna a lian 8, a neu 3 panin ah, a neu 2 panin ah 3. Amaute in haksatna a tuamtuam phukha-in nakpitakin zetna thuakin amaute zawng mahmah hi ta se le uh, lungdam mahmah uh ahih manin piakna lamsangah cing thei mahmah uh hi. Amaute in amau ngahna tawh kituak bekin a pia hi loin, a piak zawh zah dingun a kilawm sangin a tamzaw a piakna uh ka thei taktak uh hi. I simkhiat kammal in ah mimal kim a thakin a hopih ngiat ta hen. Mary te inn sungah Jesu hong lut in ah, Jesu adingin ah a kim a pam ah buaina tuamtuam, an ne ding, an nek ding a bawl tawh a tuamtuam om a, ahi zongin ah Mary in hih munah bang hong sem hiam cih leh, numei khat adingin ah amau hun la-in a manpha mahmah paknamtui, nal paknamtui a cih, amau in ah amau hun la-in tua paknamtui pen a mo ken ding uh, tua paknamtui bung a nei lo peuhmah pen nungak siangtho nawn lo cih zah dong amau a kiciaptehna, amau adinga a manpha mahmah paknamtui hi. Hih a om loh tak ciangin ah mun khat peuh ah pasal khat tawh va kiho henla, pasal innkuan khat ah mo in ah va pai leh simmawhna zong thuak kha ding, tua om kei leh a tuamtuam om kha ding cih pen Mary in nak tel lua hi. Ahi zongin ah Jesu amau inn ah hong lut tak ciang Mary in bang hih hiam cih leh, ama adinga a kikoih tua sathau namtui pen hong la a, Jesu khe ah hong nuhsukin, numei khat adinga a manpha mahmah a sam. Hoih, numeite adinga sam pen manpha mahmah hi ei maw? Sam hoih mahmah a nei khat pen a nung khawng pan en leng hoih dekdak thei ahi ve. A mai pan zong hoih veve maw? Sia Kam Khen dah leh bang hanga hong them na hia ci dan maw? A nung pan en leng pen sam saute bang pen a hoih sia, sam hoih sia mete, a sam in vang nei ka ci nopna maw? Tua ahih manin numei khat adinga hih zahtaka sam a manpha mahmah a omna pen a lu tungah a sang pen munah a om hi lai hi sam pen. Tua ahih manin ah tua puah cihtaka puah, a namtui pen sut, a kep, a puah mahmah uh sam pen Mary in ah Jesu khebungah tua sathau a zut khit tak ciang a sam tawh hong nulsak hi. Tuni-in ah ute naute, i nuntakna sungah Jesu adingin ah bang sem i hiam? Mary in ah ama adingah a manpha mahmah a sathau Jesu khe ah nuhsakin, numei khat adinga a hoih mahmah sam tawh nulsak hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah ute naute, Jesu adingin ah en bang sem i hiam? Lungdamna thu za, lungdamna thu i neih khit tak ciang, ka lai Topa, nangma hang bek hi ei, i piakkhiatnate. Halleluiah. Nangma hang bek hi ei, hih bangin ah biakinnpi lam nadingin ah ka pa huan zawh. Ute naute, i neih man ahi na hi lo. Bang hang? Eite in ah lungdamna ngah khin i hih manin. Amen. Tua lungdamna in ah hong piakhia zosak hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. A nuai-ah, a neu 8na ah, mizawngte pen note tawh hong omkhawm ni lo ding a, kei ka hih leh note tawh ka hong omkhawm tawntung kei ding hi. Tua banga Mary te inn sungah omkhop tak ciangin ah, Judas Iskariot in ah bang ci hiam cih leh, ka laisai, bang hangin ah hih paknamtui pen Zuak hi lecin amau hun lai-in ah 300 man ding hi ci. Tua hun lai-ah 300 a man pen tu hun a i ni tha tawh tuat leng pen mi khat in ah na a sep ngiatngiat kum khat ai tawh kikim hi ci ahi ve. Tua ahih manin ah tua bangin ah nasepna tuamtuam hong om tak ciang Judas Iskariot in ah bang hangin ah na sum, ahi lo, bang hangin ah hih pen hih bangin ah zang na hiam? Mizawngte adingin ah zuakin ah huh leng hi lo ding hiam, hoih zaw lo ding hiam? Jesu adingin ah Judah in ah pammaih hong sa mawk hi. Tua ahih man tuni ute naute i nuntakna sungah pammaih i sak khak ding lau mahmah ing. Pammaih, pammaih i cih pen olziau mahmah napi in, khatna ah Pasian adingin ah i hun pen pammaih i sak ding lauhuai ka sa hi. Nihna ah Pasian adingin ah sum le pai hong piaksate pen pammaih i sak ding ka lau hi. Thumna ah Pasian adingin ah pammaih i sak khak ding ka lau in ah, i siamna a tuamtuamte, i kivakna a tuamtuamte Pasian ading pammaih i sak ding ka lau mahmah hi. Hih Mary le Jesu kikal le Judah le Jesu kikal i et tak ciangin ah, Mary in ah ama adingin ah a manpha mahmah sathau la in ah Jesu khe ah zutsak zutsak in, a sam tawh zutsak sitset. Jesu pen puah mahmah, puah cihtaka puah hi ve. Ahi zongin ah Judas Iskariot in ah hih na puah sangin ah zuak inla mizawngte pia zaw in, ci maw? Ahi zong a neu giatna bang ci hiam cih leh, sagihna panin ah, bangmah cih se dah un. Ama neih laite zong ka kivui cianga dingin kemsak ho un. Tua a zut bangte zong zuak se dah unla, mizawngte va huh se dah un. Amau pen om om lel ding hi, om om lel ding hi. Na huh hun ding tam mahmah hi, Jesu in a ci ahi ve. Tuni in ah piakkhiatna i bawl a, i pawlpi ading hi, mimal ading hi lo. Khang khat ading zong hi thei hi. Kum 30 tungsiah ading bangin ah biakinn hong kilam pakpak nawn lo ding hi. Tua ahih manin ah hih biakinn lamna sungah tu-a i kamciam zah bek pau-huan ding cih zong hi tuan lo ahi ve. Ahi na, Topa in i lungsim hong khel dingin zinglam ciangin ah 5000 ten zong 10000 hong cih toh na mel e. Amen. Amen ci ngam hiam uh? Kei bang 7000 ci leng, 14000 ka ci ngam tam? Hong pai thei hi ei. Lungsim a khel thei Topa hi mawk ahih cianga, siapate bang 10000, 20000 hong taito thei lai. Tua hi mawk ahih ciang Topa in i lungsim hong zawt tek leh zinglam ciang i piak zah nih banga kahto thei lai in. Halleluiah. Upna tawh pia ding i hih tak cianga hong luang ding zong upna mah tawh i lak kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu in ah bang na ci hiam cih leh, kei pen hih leitungah sawtpi om nawn lo ding ka hih manin, Mary semsak un, semsak un. A ut leh zut hen, a ut leh a sam zang hen, zut lel hen, bangmah cih kei un. A om laite zong ka luanghawm a sih khit tak ciangin ah, tua ciang deih lai ding hi, a genkhol ahi ve maw? Sathau. Tua hi leh sathau i cih pen bang hiam? Ute naute, Kha Siangtho etsakna mah hi. Dena ka deihna bulpi ka cih thumna bina ah, tua innsung khempeuh sathau namtui ngim hong nam hi. Tua inn sung khempeuh ci hi. Mary nasepna hangin amau inn sung khempeuh ah lungdamna om hi mawk hi vaw. Tuni-in ah nang le kei sepna in mite muhna ah, Pasian muhna ah bangmah cihtak lo mai hi. Ahi zongin ah Pasian a lungkim peuh leh Pasian in ah nang le kei zanga Zomi bup pen hong khanglosak thei hi ve aw. Halleluiah. Amen i ci ngam hiam aw? Tua hi tak ciang Jesu in ah, kei pen sawtpi om nawn lo ka hih ding ka hih manin ah semsak un. I biakinn pen den a ka cih dan mah in ah, tu-a USA i om, i sih matan zong biakinn kilampak nawn lo thei ahih man. Hih biakinnpi lamna kei pen mapang lai ning ei. Hih hangin ah mailam hun ah ka tate, ka tute kikhop nading zong ahih manin ah, khaici tuhna in ah Pasian adingin ah piakhia ngiat ning ei, ci-a kipumkhat taka i piakkhiat ding hi mawk hi. Tua ciangin ah bang om lai hiam cih leh, kei bang pen tun USA ka tun zawh kum 7 kum 8 kim bang hi ta. Topa in ah USA ka om zawh kum 7 bang hi ta. Ahih kei leh kum 10 cing ta ahih manin, hih biakinnpi lamna ah tu kum adingin ah mailam ah biakinnpi kilam zo nawn lo ding ahih manin, hih pen ka tu ka tate adingin khaituhna hi hen, ci-in ah tax return ciang kum khat a i khek lel leng e. I nui ngam diam? Amen ci hak pian ei mete. 10,000 val hong lut mawk hi ven. Ahi hang tua 10,000 pen kum khat a 10,000 val hong lut ahi ve. Ei sep kul lo. Kum 10 bang ngah khin ta. Tua leh kum 10 cing ta ci leng, kum 10 sungah kum khat a i biakinnpi lam nadingin ah i khia ngam diam? Hihte pen aana khia ding a ci hi loin, i thupha pai nading a zawi hong gengen ka hi ve. Innkuan a kikum ding, thu ngen ding. Topa'n hong lawn leh den a ka cih dan a, i khap zah sang, ei tua 5,000 ka khap pen koih kik mai ni in ah, tua tax return ciangin ah kum khat a i khia nung ei, hong ci vat ziau leu cin zong teng li teng nga kingah ziau thei hi. Amen. Amen tawm pian ei. Ke. Khatna ah D. L. Moody in ah bang ci hiam cih leh, 1817 kum in ah, ke a lai ka sim hi in ah, tua kum in ah bang piang hiam cih leh, hih Chicago State khat lam pen meikang nasia mahmah ci ahi ve. Meikang nasia mahmah in ah tua tak ciangin ah D. L. Moody pastor a sepna pawlpi, a innte a vek a kang siang ci mawk ahi ve. A kat siang tak ciang a D. L. Moody zong buai mahmah. Amah pastor hi mawk ahih tak ciang a, a pawlpi mite inn teng kang to, biakinn teng kang, cih nading thei lo, lunggim mahmah. Mi kiangah huhna ngen kawikawi, ngen kawikawi, pawlpi mite ading taisuk taito. Tua tak ciangin ah New York a thu um mite ahi zongin ah mi tampi takin zong huhna tampi pia hi ci. Tua sung panin ah mihau mahmah khat in D. L. Moody pen sumlom tawh huh giap dan ahi ve. Sumlom. Bang hiam, bang hiam na kisap? na mite ading ci-in ah tampi pia. Tua bangah piak tak ciangah D.L. Moody in ah bang na ci hiam cih leh, lawm aw, ka lungdam mahmah hi. Tua ahih manin ah Chicago nong pai tak ciangin ah inn ah hong bang hamtang in maw, nekna dawnna khong hong bawlpih nuam ing, ci-in ah tua mihaupa kiangah a gen tak ciang mihaupa in bang ci hiam cih leh, siapa aw, tu-a kong piak sum lom pen nang kiangah kong pai tak ciangin ah nong ehkhan ding ka deih manin ah kong piak hi kei, ci kiau. Tu-a kei kong pai ciangin ah nong ehkhan sawm lian bangin na inn ah hong hawh masasa mi khat na ehkhan in, ci ziau. Tua ciang D.L. Moody in ah bang ci hiam cih leh, amah pen piakkhiatna i manphatna tel lua mahmah. Tua a piakkhiatna hanga lungnopna, hih pumpi lungnopna, hih kha i lungnopna pen D.L. Moody in tel lua hi mawk. Ken pen tua nang kiang pana hong luangkhia kik ding, an khatvei nong nekpih ding, lungdam nong koh ding pen a deih hi kei veng aw. Ka upna tawh kizui in ah Pasian ka zahtakna in ah ken pen kong piakkhiat hi. Kei tungah nong bawl ding bangin na inn vuah hong hawh masa penpen tungah na pia in, na hih in, na bawl in, ci-in ah D.L. Moody tungah mihaupa in gen hi. A piakhiate in piakkhiatna hanga a ngah uh lungnopna, lungdamna, tua a tel taktakten piakkhiatna i manphatna kithei hi. Piakkhiatna i cih ziau pen maw, ute naute, i gen ziau hang na ngaihsun taktak le uh cin, hih piakkhiatna pen a manpha mahmah hi. Tua ahih manin piakkhiatna i gen tak ciangin ah, khatvei tak ciang a siaten zong ngah ngah in ah piakhia lo cih bang hi thei sam lo maw? Ko zong ka piakna ciang khat uh kong lah khit lo hang a tuamtuam om veve ahi ve. Ahi na, ahi hanga bang, ko kiangah hong lut khempeuh pen tua bek piakkhiatna zong hi lo. Piakkhiatna taktak i cih in bang hiam cih leh, khatna ah, Topa, hih piakkhiatna, ka piakkhiatna, kong luikhiatna hih pen ka neih man hi kei, ka hauh man hi kei. Nangmah kiang pan hong luang thupha ka san nangin ah ka lungdamna khatna. Nihna ah khaituhna. Khaituhna le sawmah khat. Sawmah khat vai bel hong kiging keng in, ahi zongin sawmah khat i khiat tak ciangin ah khaituhna hi peuhmah lo hi ei. Pasian in ah sawmah khat pen kei a, amah a hi khin ta. Hih Lai Siangtho bu pen kei a ahih manin kuamah in kei a hi hong ci lo na hi ve uh. Tua hi tak ciangah sabuai tung khat peuhpeuh a om leh ken la ka hi ve. Bang hang? Kei a ahih mana ka lak hi. Tua ahih manin ah Topa in ah bang ci hiam cih leh, na sawmah khat uh pen kei a hi. Tua ahih man sawmah khat na piak pen khaituhna hi nai lo a, amah a pia hi pan hi. Tua ahih man pawlkhatte in ah sawmah khat peuh a tuamtuam a zat nading khong kigel thei hi. Sawmah khat na piak nading pen khatna ah, i pawlpi sungah sawmah khat khia ding hang a, tua pen Pasian a hi. Khaituhna hi nai lo hi, ci-in ah gen nuam ing. Nihna, tua le khaituhna i cih bang hiam? Hih zong kigengen khin in ah, dena ka gen dan mah a khaituhna i cih pen i lungdamna lak panah i piakkhiatna, gentehna in ah, dena siapa gen dan mah in ah, i tate adingin ah khaituhsak mete. Ei, tua adingin ah khaituhsak, nang adingin ah khaituh. Khaituh lo piang a zong ki-at nuam thei hi ei maw? Tua hi tak ciang khaici i cih pen a limci, i tuh tak ciang a limci mah po hi. A nget khawng i tuh ciang khaici po lo hi. Tua hi man khaituhna a zong i tuh dan bang hang hiam cih leh hihte pawl pen hih thei leh hih evangelist lam hong pai henla hong gen uh leh a nuamin, pastorte khawngin i gen cianga min amau ngah ding bek gengen a ci tawh kibangin maw? Ahi zong hih bang kong gen uh tak ciangin ah bang hiam cih leh i thupha ding a kisialsial hi mawk. Hih pen sial kul. Pastorte cih pen tuate gen ding. Thupha san theih nading gen ding. Tua thupha san theih nading gen dingin ah a zuiten thupha ngah ding hi ziau maw? Tua ciang khai i tuh tak ciangin ah, Topa, hih pen ka khaituhna hi, hih pen tua hi, hih pen tua hi, ci-a khaituh. Tua khaituhna le sawmah khat a kizom lo in ah khat in ah kong gen pak hi. Tua ahih manin ah i thungen zom kik ni in ah, hih munah D.L. Moody le hih mihaupa hong kiho tak ciang, mihaupa in ah ama i piakkhiatna ahih leh tua banga lungdam koh ciang ding, tua banga hih ciang ding, aman a lunggulh hi peuhmah lo a, Topa tungah a lungdamna, a mipihte a hehpihna tawh a piak ahihna D.L. Moody tungah hong gen tak ciang, D.L. Moody in, aw, amah pastor ahi hanga tua in zong a mit vaksak pah hi ve. I piakkhiatnate in zong na tampi sem. Tuni a i piakkhiatnate i et tak ciangin ah hat thei mahmah, nasia thei mahmah hi ve. Ken ka up pen 2000, 3000 gual khawnga hong tai tam maw ka ci ve. Lawmte sang thei lua, nasia thei lua maw? Tua ahih manin ah i upnate, Topa'n upna thak hong pia mete. Topa'n tua sangah sang zaw zong hong pia toto, hong pia toto lai ding hi ci-in ah a gen nuam hi hang. A nihna ah, Korin nihna a lian 8 a neu 2 panin a thumna ah, amaute in haksatna a tuamtuam pukha in nakpi takin ah ze-etna thuakin amaute zawng mahmah ci hi. Khatna ah a thuak uh bang hiam cih leh hamsatna thuak uh hi. Hih takah hamsatna thuak uh kua hiam cih leh Macedonia gama thu-um mite khat, a nihna ah Judea gamah hih mi nihte hi ve. A nih uh a thu-um mi, a nih uh a cimawh. Ahi zongin ah hih takah Macedonia gamate pen tangthei zaw deuh. Tangthei zaw deuh ahih manin ah hih mite in ah huhna pia nuam. Koi-ah pia nuam hiam cih leh Judea gama Pasian mite, Pasian mi a cih pen Pasian nasemte hi lo-in ah hih takah mizawng micimawh amau hun lai-in ah gentheihna nakpi taka thuak uh ahi ve. Ei pen tun Khristian hi ziau in bawlsiatna taktak thuak leng kua teng pen Khristian ah ding ngam taktak ding hiam cih pen kitel nai lo. Aina, kitel nai lo hi ei. Amau hun lai-a Khristiante ahih leh um maw um lo, ngawng kitan setset, kithat setset hi amau. Tua hi ciah ei zong i upna pen tun Khristian hi meimai pong in ah i vekpi a, ahi zong nang Jesu um taktak na hiam cih pen a taktakin ah hong kiban dot henla i mai-ah thau tawh hong kingat le bel kua teng i puk tam cih ding om kha lai ding hi ve maw? Ahi zong ei bel i vekpi in ah ei pawlpi bang bel Jesu ading a ding ngam dinga a ki-um ngiat hi hang ei. Amen. Tua ahih manin ah hih Macedonia gama Pasian thu um mite in ah haksatna tuamtuam zong thuak uh ei. Zetna zong thuak lai uh ei. Tua ciangin ah amaute zawng mahmah ci lai ei. Khatna ah haksatna thuak, nihna ah zetna thuak, thumna ah zawng mahmah. Mi a huhte ei teng thum. Hih bang nam thumte a ngah kuate hiam cih leh lungdam mahmah uh. Zawng mahmah hi ta se le uh, lungdam mahmah uh ahih manin. Lungdam mahmah uh ahih manin. Tua hi leh a lungdamna uh bang hiam? A zawnna maw? Ahih kei leh a haksatna uh maw? Zetna a thuakna uh maw? Hi lo hi. Lungdamna thu ngah khin uh ahih manin a sung uah lungdamna, lungdam mahmahna pen om. Om ahih manin ah hih Macedonia gama mite in ah haksatna thuak uh, zetna thuak uh. Tua ciangin ah zawng mahmah uh. Ahi zong a thumna ah, a neu thumna bang na ci hiam cih leh, amaute in amau ngahna tawh kituak bekin a pia hi loin ci. 1000 a ngah leh 1000 ciangciam cih hi lo hi phot ahi ve maw, amau a pen. A piak zawh zah dingun a kilawm sangin maw, a piak zawh zah dinga a kilawm sangin a tamzaw pia uh hi. Tuni-in ah ken khasum pen 1000 ka san leh 1000 bang pia leng kilawm ei, i pawng ahi ve maw, a kilawm. A kilawm danin ah a tuat pak hi leng maw, a kilawm i sak bel kibang ken cin maw. Tua sangin ah a sangzaw pia hi ci. Bang hanga tua banga amau i piak dinga a kilawm zah sangin ah a tamzaw pia? Amaute sungah lungdamna om khin, amaute sungah lungdamna in na sem ahih manin ah lungdamna hangin piakkhiatna cing mahmah uh hi ci hi. Tuni-in ah ute naute, eite in ah lungdamna thu a sangsa mite hi hang. Tua i upna kamciamte pen hih zah bek piak ding cihna hi pah lo hi. Tena ka gen dan bangin ah, kei bang 7000 ka piak pen 7000 pan hong kipan ning ei ka cih ahih tak cianga, bangzah hiam khat tua tungah ka upna level, upna tungah level kahsak lai ding hi hang. Amen. Amen. Amen ciak pian hi a. I upna pen tua zah i piak zah hi ve. I upna tungah level kahtosak lai ding. Nang level bangzah ciang kahto zo ding? Aina, Abraham nuntakna en ni. A masa-in ah Abraham pen bang ngah masa hiam ci, a bang nei hiam cih leh upna hong nei hi. Upna hong neih tak ciangin ah Abraham nuntakna ah thu tuamtuam hong piangsuk a. Khatna ah upna Abraham in nei hi. Upna a neih tak ciangin ah amah adingin ah tapa khat kipia hi. A tapa pen Pasian in ah a nget kik ciang pia hi. Khatna Abraham in upna nei, nihna ah upna nei, thumna ah, khatna ah upna, nihna ah pia, thumna ah bang hiam cih leh a piakkhiatna khempeuh Topa lungkimna suak ahih manin Abraham thupha i cihcih, a ban a zom thupha pen a banban a pai mawk hi. Tua ahih manin a thumna ah Abraham adingin ah bang hiam cih leh, suan le khak tampi tak pia a, neih le lam zong tampi pia hi. Tua ahih manin eite lak khat in ah upna nei khin i hi hang. Nihna, tu laitakin ah i piak laitak ding hi. Piakkhiatna, piakkhiat kum. Piakkhiatna i upna tung panin ah level khangsak lai ding hang a, a thumna hong luang ding pen i piakkhiatna tungtawnin zong thupha. Abraham in ah ama sih khit ciang zong a min mang lo a, upna hanga a sepkhiatna a luanluan, a luanluan dan mahin, tuni-in ah hih biakinn lam nadingin ah i piakkhiatnate pen maimang lo ding a, na khangtawn ah biakinn lam ding USA ah hong om nawn lo kha thei hi. Tua a golsa teng. Tua ahih manin ah nang in ah biakinn adingin ah, ute naute, a sangzaw in ah ka pia zo lai ding hiam ci-a upna tawh innkuan kikum lai ding hi hang. Tua ahih manin ah Abraham adingin ah i etteh mahmah Abraham in ah upna nei a, tua khit tak ciangin ah semkhia a, tua khit tak ciang a sepkhiatna tungtawnin ah thuphate a luanluan dan mahin, na tuh khaici pen mi at ding hi lo a, nang at ding hi. I innkuan ah i tuh khaici pen mi innkuan at ding hi loin ei innkuan in i at ding hi. Tua ahih manin ah hih Macedonia gama thu um mite in ah amau i hihna ki-en lo a a piakkhiat mah bangun, mite ading, thu um mite ading a piakkhiatna tawh kizui-in, tuni-in ah ute naute, tua i biakinn lam kikal le tu kikal Topa in ah mimal kim, innkuan kim hong lawng kim hen la, Topa, hih biakinn lam nadingin ah ken tua ka upna ciamzah sang a tamzaw khia nuam ing, ci-a upna la a, a kalsuan ngam ngiat ding Topa in thupha hong pia hen. I upna mah tawh hong luang ding thupha pen dawh ding hi hang. Tua pen upna hi pan hi. Hong luang ding i muhkholhna tawh i tuat pen upna hi lo a, a om nai lo mah. Hong luang ding zah sang a tamzaw i lametna pen upna hi. Tua ahih manin upna tungah level a khankhan zo dingin zong Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Eite pen a um ngiat dingte hi hang. Halleluiah. Zong a piakhia zo ngiat dingte hi lai hang ei. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah ka gen nop bulpi in ah, pa maih sa kei in. Na hun Pasian adingin ah pa maih sa kei in. Na sum na pai Pasian hong piaksate pa maih sa kei in. Na siamna, na kivakna tuamtuamte pa maih sa kei in. Topa in na sepna, na bawlna hong daupaisak ding hi. A tawpna ah kong gen nop in bang hiam cih leh, kong gen sawm lo hi in hong gen ding hi. Ka sep lai un ah 401(k) kholkhol ka hi ve. Ka khawl ciang a 401(k) pen 10,000 khawng thohkhia ka hi maw. 10,000 tho in ah 1,000 pen sawm ah khat khiat ding, khiat ding ci ka hi maw. Khia ci lo ka hi. Khiat ding. Tul 10 ka ngah tak cianga tua laitakinah bang hong lut hiam cihleh, a paw mahmah hauhnopna ahi. Banga le i stock te pawl, i crypto te pawl hong luang ngekngek. Mite millionaire suak ziahziah. Ei zong tua in hong luan kei ahi cianga, kei zong tua ka 401k teng pen 1000 khia leng pen 9000 cian lai. Hih 1000 ka khiat sanginah crypto ah kimawl leng tampi ngah dingin, tua cianginah sawm a khat tamzaw ding, ci hong lut lian. Hoih ta bel ei tua. Hoih luai tua bel idea hoihpi khat hi ei ci lian. Tua hi ciangah ka sawm a khat 1000 pen khia lo. Khia lo ka hi ve. Nak duhop hi veng mete. Tua le hong pai toto, hong pai toto. Kei zong a lei zel, zuak zel. Kal khat a 200 khawng bei zel, 20 khawng bei suk zel, hong bei zel. Hong lut zel hi lo maw? Bei zel, bei zel, bei zel. Tua le a tawpna cianga nunga thai ka ciah dinga ka sum ka et leh bangzah na cian lai hiam cihleh, 800 khawng cian lai. Hih peuhmah bel bei taktak ding, ka 401k zang ngam, zang man lo ding ka hih ciang thokhia ding cinah thokhia inah 800 pan sawm a khat khia in a cian lai teng pen thai paina zang ka hi ve. Guai a kimetna le kimet lo. Tua hi cianga ka sawm a khat a tunga ka ngaihsut khat pen 10000 hong lut, 1000 pen sawm a khat khia ding. Tua khit tak cianginah ka mawtaw bill pen pay off zo lo mahmah ka hi ve. A cian lai teng tawh. Tua ciang a cian lai 1000 khawng pen inn lamah khak ding cih pen ka lungsim sung hong suak mahmah. Tua pen Kha Siangtho hong hilh ahi ve. A hiang ken hih lo. Ka hih lo cianga hong paito, hong paito. Ei zong Siba Inu te pawl lei zel maw? A tuamtuam lei zel. Tun a tuamtuam khawng hong paw toto. Zikita te pawl maw? Hong pai lai ding maw? Tun zikita bang a pang ngingek ahi ve. Hong pai lian le deng phei lian ding. A hiang bel zikita bel hong suak nai lo maw? Tua banginah tua 10000 sung paninah ka sawm a khat 1000 pen ka khiat sawmsa hi napi in tua sanginah idea hoihzaw dawimangpa'n hong hilh se ahi ve. Aina le kua hong hilh ahi a? Dawimangpa hong hilh ahi ve. Idea hoihzaw hong lut lian. Ka sawm a khat sanginah tua deng phei lian. Ka lai lamet dan na bang vet lo. Ka sum pen bangci bei. Khatna ah sawm ah khat a gupa ka hi ve. Tua hi tak ciang kha sim a ka kha sum pen sawm ah khat manman ka khiat hang ka 401k 10000 pan 1000 khia lo kha ka hih manin gutapa ka hi ve leh. Tua hi ciang ken Pasian mai-ah bangci, Topa khial ing. Hih banginah gamta nawn kei ning, ci-a Pasian tungah a thum khin ka hi ve. Tua hi tak ciangah i nuntakna sung i mailamah i sep ding, i bawl ding, i daupai nading, i matut nading khempeuh pen huai Pasian sum khawng i guk khat ciang innkuan mah in thuak in, mimal mah in kithuak hi. Judas Iskariot zo inah Topa Jesu pen 30 a zuak in a sum a zang khan a nak zat lo hi ven. Topa Jesu a thuakna teng a muh ciang kisik lua inah a sum a piak kik leh huaten sang nuam lo. Tua hi ciangah dangka 30 hua hun lai zong manpha mahmah hi. Ahi zonginah a zuak laitakin a sum dangka 30 la inah ama khut sungah om napi in a Aman tua 30 pen zang kha tuan lo in ah, huate a zuaknate hong zuak kik kei ning ci-a a khel kik hang Topa Jesu pen a sep ding mah kisem khinta ahih manin ah, huate zong a sum zang tuan lo a, aman zong a sum zang kha tuan lo hi. Ute naute, i nuntakna sungah maw, sawmah khat piak cih khawng, cit piakna, khaituhna cih pen thu um mi khat adinga thupi taka thupi. Sawmah khat kei bang tun ka manzawh het loh pawlkhat bang om hiam cih leh, mawtaw hawl in ah pawlkhatte in ah pek nga lapkip hong pia, 10 lapkip hong pia. 10 bang ka ngah ciangah pek khat ka khiat ding hi napi in ah, khia lo in ah sui khawng lei ziau thei ka hi ve. Red Bull khawng lei ziau. Red Bull bung khat lei leng pen pek thum val bang man ahih cianga sum nen suakta in ah a zing ciang bung khat lei leuleu a 10 bei ziau. Huai tuate na dong ciangah sawmah khat i cih pen kiman zo het lo hi. Hi in ah ka gennopna bang hiam cih leh, hih sawmah khat piakte pawl, cit piakna, khaituhna, biakinn lam nadinga i piak cihte pawl pen, ute naute, nang a ding ngiat hi, nang a ding ngiat. Na piakkhiatna nang a ding hi. Na piakkhiat zahzah a ding. Tua ahih tak cianga D.L. Moody in ah mihaupa tung panin ah lungdamna koh ding a gen hang, mihaupa in nang kiang pan lungdam koh ding leh tua an nekpih khat lel ding pen a ngaihsun in kong piak hi kei. Ken pen Pasian ka piak hi, a cih ziau dan mah in ah. Tuni in ah ute naute, innkuan a dingin ah i khaituhnate Topa in hong posak ding hi. Ni khat ni tak ciangin ah i pawlpi sung pan zong company nei tampi hong pai ding a, tua khit tak ciangin ah nasep zalian tuamtuam, manager te pawl, supervisor te pawl mete, a tuamtuam in ah hong omto dingin ah zum lian ah nasem pen i tu i tate hong omto ziahziah ding hi. Bang hang hiam cih leh nang khaituhtuh na hih manin na khaituhna pen Topa in guaksuaksak lo ding a, mi in hong theih loh hang, na kim na pam a ten hong theihpih loh hang hong po veve ding hi. Tua dingin ah i upna sungah Topa in a thakin ah hong phungvuh kik hen la, tua inn sung khempeuh sathau namtui ngim hong nam hi, ci-in ah Mary sepkhiatna hangin ah amau innkuan bup in nelna a ngah mah bangun, tuni-in ah nang na piakkhiatna in, no innkuan in na piakkhiatna in, ken ka piakkhiatna in, i pawlpi ading, i minam ading, hamsa khat le nih i huhnate khatpeuh ahi zongin, tuate khempeuh Topa in guaksuaksak lo dingin a lamdang takin ah a thupha namcinte tawh hong phungvuh kik in ah, Abraham in ah a masa in ah upna nei in, a nihna ah a tapa piakhia in, tua piakkhiatna le upnate hangin ah Topa in ama tungah a ban zom in ah thupha a atsaksak, a atsaksak mah bangin, na innkuan sungah Topa in thupha namcin hong atsak ngiat ta hen. Halleluiah. Kei hun tua ciang i sak ni.